Bubagrani khorango khorang manjoi, miya Surma Tipra Mothani batainai Baburam Satnami eba Tipra Mothani lukuthum pandao thangphuru khoroksa takhuk 10,323 jon bodolni Torun Kanti Debbarma mungwi atomsa stroke wngwi lengwi thangwi puila bono Ambasa Kolai sakhamnogo rohorjago. Yagulo aroni GB o rohorma yagulo bini langma chokha hinwi koktwma. Thwi thangjaknai Torun Kanti Debbarmano paithak nairwkna bagwi Tipra Mothani adongsong MDC borom gwnang Ononto, borom gwnang Baburam Satnami songno khobwi teibo Mothani adongsong thangwi nailaikha. Belai hambai. O Kamaranga parao ang swkang no oro achuk thangmani jaga, bini nokhla bono, bo je miya Bubagrani pandao thangmani bobo 10,323 ni group, ebong oro je tei masa tongo, ebong chini candidate to bono dol tei masa bobo tongo, bobo 10,323 ni group. Hingke je Bubagrani pandao bo thangmani, o je Biswajit Debbarma, Torun Kanti Debbarma, je bo miya thangtani achomsa bokhorok mihimwi bini stroke wngkha, stroke man pore bo kaisa sub center twlangjak, aboni pore wngya wngwi hospital hoito borok khulai twlangkha, khulaini already Agartala rohorjakha. Agartala o bo dom laikha prai horni 1ta rogo, 11ta rogo bini dom laikha. Hingke obono belai kha dumani kok je bo Bubagrano kuno din bo bini nokni borok je kok samani mote hingke bo kuno din kun jaga kuno meeting o thaya bo abdi doronni borok ta. Hingke Bubagrano bo hamjago ebong Bubagrani gunui no bo Bubagra phayani hinui no ongkhor thango bo bini nokni ongkhorwi bui bai thanglaimani. O thanglai thani no bokhorok achomsa stroke wngkha. O stroke bokhorogo thwi kasai thangkha. O thwi kasama pore bo tei bachinani kunu lama kwrwikha. GB hospital o 11ta somoi bo dom lai. Aswkno. Mane swkang rogo bo kuno party rok bai kwrwngjak kwrwi je miya ono je Bubagra phainani first time khwnawi Bubagrani mwkhang naharwi mane pandao thangmani. Athani langma rikha. Athani. Hingke o kamini mung khe tamo? O kamini mung Kamaranga. Hambai. দুঃখজনক ঘটনা। এটা অনভিপ্রেত, আমরা এটা কখনো ভাবতে পারিনি। আজ পর্যন্ত 136 জন আমাদের সাথী মারা গেছেন। পূর্বতন সরকার বলুন, বর্তমান সরকার বলুন, আমাদের ব্যাপারে কেউই কোনো হেলদোল করেনি। অথচ ইচ্ছা করলে ওনারা এই সমস্যার সমাধান করতে পারতেন এবং আমাদের এই 136 জন বীর যোদ্ধারা আজকে এইভাবে মৃত্যুবরণ করতে হতো না। আমিও বারবার আমরা অনুরোধ করেছিলাম, কিন্তু কোনো পূর্বতন সরকারে বলুন আর বর্তমান সরকারে বলুন, আমাদের এই ব্যাপারে কোনো কর্ণপাত কেউই করেনি, যার পরিণতি আমার এই তরুণকান্তি দেববর্মা ভাইয়ের। Je 10,323 sebok je khlai tongnai je takhuk Torun Kanti Debbarma je miya o pandao thangkani lama ri hinmani, obono twi nokni 10,323 ni sebok rok khaijak jano no bo bahai khajungma panda rok thangmani kok. Miya o chwng chini 45 Surma kendro ni Santir Bazar, Kamalpur sub division Santir Bazar o Bubagra phaina kok tongmani, Bubagrani panda tongmani. O jaga o chwng je chini sebok 10,323 ni borok Torun Kanti Debbarma, bo kunu samung bo kunu meeting misil o thangya. Miyano chini bisingo, bini bisingo kaisa utsaho phaikha Bubagra phaina hinwi, hingke thangkha. Hingke thangtani bo Mahadev bazaro thangwi, atomsa bokhorok mihimwi kwlaiwi, bo bokhorok mihimwi kwlaikha. Tini chwng chini chakri, chini sebok kokmani prai chwng 28 mas choli. Chwng 28 mas bahai khe je choli, chwng oro saimano chwng poribar, family chwng bahai khe chalogwi tong. Oboni bisingo chwng nijirano kunu somoi chwng naiya je chini bisingo chwng kaisa committee tongo, songothon tongo, kwrak tongmani. Kintu sorkarni thani chwng bar bar abedon khaikha. Chini 10,323 no solution khaidi. Solution khaidi, chwng bar bar khaikha. Tabuksa ponto kunu solution ni thwimang, thwimang, thwimang. Tabuksa ponto 136 jona kha tabuk no, 136 jona kha. Tei obono, o bisingo, obono samung saklai khlaio, je open no saklai khlaio, je i thwimani je misil koidin tongnai, buphuru thaknai. Atwi khe to 10,323 ni bisingo salsa komoi thanglai khe, ahai khe jodi solution khaiya. Obono ang kisa mung jate dakti dakti no thwimani misil o solution khainani thung.